Horas madihita saluhutna. Parsiajaran manogot hari Sabat 24 September 2022. Pangudukon ni Yesus. Dihatabatakon parhubas ni dalihan na tulad fensian buku rapor debata di si Torangari na sinurat ni Ellen G. White. Ayatna tersurat di Filipi 2 ayat 8. Di patutoru do dirina nagabi pangoloy do ibana pay mamate pola tung mate tersilang. Jesus mamorsan si porsanon na masay borat asa tu haluaon ni jolma. Di boto ibana molo suadong parniuan na manotuhon di bagasan aka prinsip jala aka sakap bangso na manisia di baheni nasa jolma ikomago. Om mabuban ni rohana jala dangadong nabuy mangargay buban na dituhuk nai. Saliling ni masadadanak na poso jala disihagudangan na ibana merdala sa sadasa. Alay surgo do na adong dihabang sana. Siyan sada ari tu ari na asing ibana padopa-dopa dohot hajahaton. Jala marnida digugo ni hajahaton ni dinasida na didului ibana laho pasu-pasuon na jala paluon na. Alay ibana dangdung hajal manang maddele. Di bagasan nasa perkaro ibana pahobarhon lomona tu tiki na poltik ala ni ulaon na. Ibana pamuliahon ngoluna marhite majadihon nasa na adong asa uduk tu hinalomohon ni amana. Uju ibana na poso inaana do majupang ibana di sikola ni akapanurirang jalanin na. Buasa di bahin hosong ngonito hamia na ha. Bernid doh wahap hamil dohot amangmu mangaluluiho. Dia lusi ibana jala alus na ima hisu ni ulaon sa liling ngoluna. Buasa pola luluam muna au. Dang diboto hamu na patu duaw di bagasan bagas ni damang. Pelayanan Injil halaman 35. Pangudukon na sarupa. Pangalihonon na sarupa, pangaradotion na sarupa di pangiduan ni hata ni debata na dipapatar di bagasan Kristus ikut tarida di aka na posona. Ibana maninggalhon habang sana, ibana maninggalhon bagas na nasonang jala na dami. Manadikon hasangapon na di ibana dohot ama adorang soadong portibyon. Manadikon hudulan harajaon na di atas habang sa ni hasyangan jala rela halak na marsikur diujuni jala mian diinganan na longo manabur mardongan ilu mangaeki boni hanguluon marhite mudar na tu portibi naong mago. Pelayan Injil halaman 57 dohot 52. Om masaha ni persejarah dihita di manugot ni hari Sabat na ulion oras.